yawng ngwipyaw nga mu ga law. Ya dai ni kalang mi bai, KBC nsen mu na, online TV lamang kaw nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni gaw 2021 ning a shawng nna shaning nnan shata, January a hpang jahtum na nhtoi rai nga ai. Anhte kadai mung 2021 ning ngu ai aten hta asak hkrung ga ai ni, du ga sai ni, kadai mung n nga ai. Ndai 2021 ngu ai anhte n du ga shi ai ahkying aten sak hkrung lam hta e hkawm sa wa shaloi e, anhte myit na re. Dai ning mung, lai wa sai ahkying aten ni zawn, majan nhpan naw law na kun? Shing n rai, 2020 na zawn, mauhpa, kap ra ana, machyi makaw zinli naw byin na kun? Dai ahkying aten na zawn, masha n mai hkrum hkat ai, myi man magap ra ai, ana ni grai nna kap ra nna, myit ru jam jau hkrum ai, sutgan ja gumhpraw yak hkak ai lam ni, dai ning ma naw byin na kun? Ya makawp maga si ni lu sa na, ndai gaw yawng hte gaw htuk a ni? Shing n rai yang, kaja wa nan gaw lu makawp maga na re i? Ga san grai law na re. 2021 ning ngu ai sak hkrung lam hta hkawm sa wa shaloi e, anhte langai hte langai hta e, hkrit tsang ai lam ni, myit tsang ai lam ni, law law nga na re. Rai shaloi, Chyum laika gaw hpa baw tsun da ta? 2 Timohti, daw kaba 1, daw kaji 7 kaw e, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit, anhte hpe n jaw myit ai, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Ndai kaw tsun da ai, shinggyim masha ni gaw hkrit ja ai, tsang ja ai. Rai yang, Chyum laika kaw tsun da gaw, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw ai. Hpa majaw hkrit chye ai myit n jaw a ta, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm n-gun la ga, hkrit chye ai myit gaw hpa baw byin shangun a ta? Dai majaw Karai Kasang gaw hpa majaw hkrit ai myit hpe n jaw ai, hpa majaw n-gun lagaw rawng ai myit hte anhte hpe jaw da a ta, ngu ai hpe jawm n-gun la lu na matu, ga baw hku nna, hkum hkrit myit Yehowa nga nga ai, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ya ndai kaw e matut nna, Bu Hkawm Laika daw kaba 14, daw kaji 9 hpe e matut nna hti na re ai. Ndai kaw hpa baw tsun da ta nga yang, dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit, dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit, shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai, shanhte hta makawp maga n nga malu ai, anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga nga ai, shanhte hpe hkum hkrit myit, ngu nna tsun mu ai. Ya dai ni anhte hkum hkrit myit, Yehowa nga nga ai, ngu ai mungga hte n-gun atsam jawm la lu na matu, ya sha hti lai mat wa sai Chyum laika mabyin ni hpe e n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajim yu hku re. Ya Israela amyu masha ni Egutu mung kaw e bawng dung ai kaw nna bai lawt wa ahkying aten hta, shanhte gaw hkrun lam kaw shaning 40 ning jan na mat ai hpe anhte yawng chye sai. Ya Mawshe woi awn ai Israela amyu masha ni gaw Paran mali kaw du sai. Hkanan mung shanhte hpe e jaw na ngu na ga sadi tawn ai mung de du sa na, du shang sa na re ai. Yehowa ga sadi jaw tawn da mung de shang lu na matu, aloi sha lu la mai ai gaw n rai nga ai. Gasat la ra ai, dai kaw e shanhte atsam dat nna, dai shara hpe la ra. Dai shaloi Yehowa gaw Mawshe hpe matsun ai, amyu lakung ni kaw nna, amyu lakung langai kaw na marai langai langai lata nna, ndai Hkanan mung de kyin yu sa yu na matu matsun ai. Dai re majaw Mawshe gaw Israela amyu lakung 12 nga kaw na, Lewi gaw hkinjawng amyu re majaw, Lewi gaw n lawm sai i, Israela amyu lakung 12 nga ai, Reuben, Simeon, Lewi, Yuda, Dan, Naphtali, Gad, Ashu, Yisaka, Zebulun, Yawsep, Benyamin. ndai amyu lakung 12 nga ai kaw na, Lewi gaw hkinjawng amyu rai sai re majaw, Yawsep a amyu matu kaw na, Ehprim hte Manashe lakung kaw na ma langai hpra hpra rai tina, yawng 12 hpe Mawshe lata ai. Lata nna kinyu yu na matu dat dat ai shaloi gaw, ndai kinyu ni gaw Paran kaw na pru nna, Zin nam mali kaw nna, Hamat mare pru ai lam du hkra, Rahap a mare dai kaw du hkra, deng 500 ram hpe shanhte ni gaw kinyu yu na hkawm lai mat wa ma ai. Ndai hku na hkawm sa mat wa ai shaloi, Mawshe htet dat ai, nanhte atsawm sha kinyu yu wa myit, nanhte bai wa jang, namsi mung la wa myit, ngu na htet dat ai. Dai aten gaw tsabyi si grai ngai ai aten re ai. Dai re majaw, ndai kinyu ni gaw tsabyi lakung langai mi hpe kahtam tina, marai lahkawng jawm hpai ai. Tsun mayu ai gaw, ga sau namhpun grai kaja ngu lachyum re. Shanhte ni gaw tsabyi si ni, maihpang si ni, hkainu si ni, la tina, Mawshe hpang de bai wa ai, ngu lam hpe e, anhte ndai Bu Hkawm Laika daw kaba 23 gaw anhte mu lu na re. Rai yang, du wa ai hte gaw, shanhte ni hkawm sa na hkrun lam hpe yawng myit shang sha. Dai re majaw, amyu lakung shagu kaw na, shawa masha, hpung shawa yawng hkra gaw, kinyu ni bai du wa sai, nga hte, hpa baw shiga wa nga na i, ngu na yawng gaw majaw ai, madat ai. Dai shaloi e, kinyu marai 12 gaw uhpung lahkawng byin taw ai. Grau law ai uhpung kaw i, ningbaw ningla ni marai 10 lawm ai, i, kinyu ni marai 10. Dai ni gaw hpa baw shiga wa jaw a ta nga yang, Bu Hkawm Laika daw kaba 13 daw kaji 28 kaw hti dat ai shaloi, aga, anhte wa yu kau da ai, ndai mare ndai gaw, i, ndai mung ndai gaw, n-gun grai ja ai masha ni hkrai rai ma ai. Rai na rai nga i, ga sau namhpun ni grai kaja ai, malu masha ni grung ai, dai re majaw masha ni gaw n-gun grai ja ai. Bunghku ni grai ngang ai. Shanhte kaw gaw ndai bunghku, mare bunghku, i, mare mung ting hpe makawp maga ai mare bunghku ni nga jang gaw, i, shanhte ni gaw htat ai de pe 20, tsaw ai de pe 25 ndai hku galaw chye ma ai, ngu lam hpe labau kaw mu lu ai. Ndai daram htat ai bunghku ni hte kum tawn da. Shanhte a man gaw anhte hkum anhte hkakrit kadawn she nawn ga ai. Shanhte mung anhte hpe hkakrit kadawn she nawn na re ai. Gara hkum myit yu tim, dai mung hpe e lu zing la na matu gaw n mai byin ai. Shanhte tsun ai mung jaw na re. Grau nna shanhte gaw Egutu mung na hpyen hprawng wa ni she rai nga, hpyen yen wa ni she rai nga, ngut jang nam mali kaw shaning 40 ning, htingput htingra kring mading rai na n nga i, mahkra hta e gawng kya ni wa, ndai ram re kring mading re ai mung hpe e sa gasat la na matu ngu gaw, gara hku myit yu di pyi shanhte n gwi ai, hkrit ai. I, n mai byin na re, shanhte dai hku myit ai. Dai hpe na ai shawa masha ni mung grai hkrit ai. Dai majaw shawa masha ni gaw hpa baw tsun ai i nga yang, Bu Hkawm Laika daw kaba 14, daw kaji 1 kaw e anhte yu dat ai shaloi gaw, i, jahtau shabam ma ai da, ndai shawa ni, ndai shiga hpe na dat ai hte, shanhte jahtau shabam ai, shana tup hkrap ai, bai nna Mawshe yan Arun hpe aput apai rai nna, mara shagun masai. I, Bu Hkawm Laika daw kaba 14 daw kaji 1 kaw anhte hti yu yang, ndai lam hpe mu na re. Shanhte hpa baw tsun ai ta? Anhte Egutu mung e si ga taw le, i, Egutu mung kaw si mat ga yang pyi grau hkrak na wa, shing n rai yang, nam mali hkan e si mat ga taw le, gade she hkrak na, i, matut nna, Karai Kasang gaw hpa majaw wa anhte hpe e ning rai ri nhtu hte e htum ma na matu, si ma na matu, hpa majaw galaw ai kun? Karai Kasang hpe mara shagun ai. Bai nna shanhte ni gaw, anhte a madu jan ni hte kasha ni gaw lanep tai ma sa na re. Lawan she wa ga, Egutu mung de she nhtang wa saga, ningbaw marai langai ngai hpe lata nna Egutu mung de she wa saga, ngu na shanhte ni tsun ma ai. Ndai gaw yu dat yang, hkrit myit ngu ai, hkrit ai, i, n galaw gwi ai. Ndai hkrit myit gaw hpa baw byin sa ta nga shaloi e, shanhte hpe myit daw myit hten shun ai, myit pu myit ba shun ai, aput apai hte mara tam ai lam hpe byin shangun sai. Bai nna shanhte a pandung gaw Hkanan mung de shang na matu re, rai tim, ndai hkrit ai myit gaw shanhte a pandung hpe shamat kau sai. Matut nna, Karai Kasang shanhte hpe e Egutu mung kaw na woi wa ai ahkying aten hta shanhte hpe e makawp maga ai. Hpang de gaw Egutu hpyen la ni, shawng de gaw nawng hkyeng pang lai. Ndai lapran kaw ginchyum chyat ai aten hta Karai Kasang gaw e hka hpe lahkawng brang shabyin nna, Israela amyu masha ni hpe shalawt la ai hte, Egutu hpyen hpung ni hpe e shamyit kau ya ai lam ni mahkra shanhte malap kau sai. Hkrun lam hta e mana muk hte u preng shan ni hte e jaw sha ai, yawng malap kau sai. Shani e gaw sumwi shadaw, shana e gaw wan shadaw hte lam madun ai mahkra malap kau sai i. Dai re majaw, ndai hkrit myit gaw Karai Kasang hpe kamhpa ai myit ni mahkra hpe ma shayawm kau ya ai. Aput apai ai, n ngwi n pyaw ai, myit daw myit hten ai, pandung shamat ai lam ni, hkrit myit gaw ndai de shayawn kau dat sai, ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, Chyum laika kaw tsun da gaw, Yehowa gaw hkrit ai myit hpe jaw ai n re, n-gun lagaw rawng ai myit hte jaw ai. Hkrit ai myit gaw anhte hpe pandung shamat kau shun ai. Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a makawp maga, Karai Kasang a lam woi lam ni mahkra hpe malap kau shangun lu ai. Matut na Chyum laika kaw yu yang, Marku laika daw kaba 14, daw kaji 66 hte 72 hta, Petru gaw si na, rim na hpe hkrit ai majaw, Madu Yesu hpe nyet sai. Shi n hkrit shi ai aten hta, shi n-gun rawng ai rai nga, Yesu gaw shi hpe tsun ai, Petru e, nang dai na u lahkawng lang rai n goi yang, ngai hpe masum lang nyet na re, nga tsun ai. Dai ahkying aten hta Petru gaw gwi gwi sha rai i, nang hte rau ngai si timung, ngai nang hpe n nyet na. Dai gaw Marku laika daw kaba 14 daw kaji 31 kaw rawng ai. Gade ram shi gwi ai, n-gun rawng ai. Dai majaw, n nyet na re, Madu nang si timung, ngai nang hte rau si na, ngai nang hpe gaw n nyet na, dai hku nan tsun ai wa re. Rai tim, gaja wa Madu Yesu hpe rim mat wa shaloi e, shi hkrit sai. Shi rim hkrum na hkrit sai. Si mung, shi mung si hkrum na hkrit sai. Dai re majaw shi hpa baw tsun ai. Kalang ta shi hpe nang Yesu a hpang hkan n re i, nga san yang, ngai n re ai, dai wa hpe ngai chye pyi n chye ai, ngu na shi grai tsawra ai. Madu Yesu hpe shi nyet sai re, ndai gaw shi a hkrit ai myit a majaw rai nga ai. Matut nna, Chyum laika kaw e law law nga ai, 1 Samuela daw kaba 20 daw kaji 31 kaw e, hkawhkam aya hpe sum kau na hpe hkrit ai hkawhkam Shawlu gaw e, Dawi hpe alang lang gyam sat ai lam galaw sai, arawng aya sum na hpe hkrit ai majaw, matut nna gumhpraw n lu na hpe hkrit ai Yuda Iskariut gaw, Madu Yesu hpe shi tsawra ai shi a ningbaw wa hpe, gumhpraw n lu na hkrit ai myit a marang e, Madu Yesu hpe dut sha kau ai, ngu ai lam mung, Mahte laika kaw, daw kaba 26 kaw anhte mu lu ai. Dai re majaw, ndai hkrit ai myit gaw anhte hpe yubak galaw shangun chye ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, hkrit ai baw ni law law anhte hkam sha chye ai. Ja gumhpraw n lu na hkrit ai, kawsi hpang gara na hpe hkrit ai, machyi makaw na hpe hkrit ai, si hkrum na hpe hkrit ai, dinghku kaw e madu jan madu wa, n sen n rip hkat nna n ngwi n pyaw byin na hpe hkrit ai, hkrit ai baw ni grai law ai. Anhte shinggyim masha ni gaw pyi n hkrum shi ai kaw na pyi, sayan jaw hkra re nna chye hkrit ai ni re ai. Dai re majaw, ndai hkrit ai myit ni anhte hpe ka-up wa jang, anhte gaw yubak hpe galaw chye ai, Karai Kasang hte grau nna tsam mat wa chye ai. Dai re majaw, nambat lahkawng hku nna n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni anhte hkrit ai myit ni hpe hkrum hkra wa jang, 2021 ning ngu ai anhte asak n hkrung ga shi ai, n lai di ga shi ai asak hkrung lam hpe e lai di mat wa na re shaloi, anhte gaw naw ngam ai kyin-yu lahkawng rai nga ai Yawshu hte Hkalep zawn re asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ra ai. Yawshu hte Hkalep gaw ndai ya na zawn re byin taw nga aten, shanhte hpa baw tsun ai ta? Bu Hkawm laika daw kaba 14, daw kaji 7 hte 9 kaw anhte yu dat ai shaloi, shan lahkawng tsun ai ga hta, dai mung gaw nachying kaja nga ai. Punghku ni mung grai htat ai, ga sau namhput ni mung grai kaja ai. Dai mung gaw kaja wa nan nga chyu hte lagat ntsin lui ai mungdan nan re ai. Anhte hpe Karai Kasang madu shangun na nga mungdan gaw nachying kaja nga ai, i. Anhte n hkrit ga, Yehowa hpe hkum gumlau mu, i. Shanhte gaw anhte a shat she tai na re. Shanhte hpe makawp maga na kadai n nga ai. Anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga ai. N hkrit ga, Yehowa jaw na ngu ai mung hpe lawan she wa madu la saga, ndai hku tsun ai. Grai hkrit na zawn re ai, gara hku mung mai byin na zawn n san ai, sak hkrung lam de hkawm sa wa ra ai aten hta, Yawshu yan Hkaleb gaw hkrit nna nhtang mat ai hku n re sha, grau nna Madu Yesu hpe kamhpa ai hte, lai wa sai ahkying aten hta Madu makawp maga wa ai, Madu jaw da ai ga sadi, Madu lam woi wa mahkra hpe bai myit dum myit dum let, anhte hpang de Karai Kasang nga ai, Yehowa nga ai. Karai Kasang a jaw da ga sadi hte maren, anhte hpe teng teng jaw na re ngu hpe kam ai. Dai majaw, lawan she madu la saga, nga nna, Yawshu yan Hkaleb a hkam la lam gaw ndai hku rai nga ai. Dai re majaw, Karai Kasang myit dik ai. Shi hpang de grau nna hkrit ai myit hpe e tawn kau nna, shi hpe grau nna kamhpa let sit shang ai Yawshu hte Hkaleb a myit masa hpe Karai Kasang tsawra ai. Dai re majaw, shi hpe grau kam ai, shi a ga sadi hpe grau nna kam ai, shi a chyeju hpe grau nna myit dum ai Yawshu yan Hkaleb hpe Karai Kasang gaw ningbaw shara kaw matut lata jai lang nna, ndai amyu hpe Hkanan mung de shang lu na ahkaw ahkang jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe mungkan a myit hku na yu dat yang, hkrit na zawn re ai, tsang na zawn re ai, myit pu na zawn re ai, myit hkyi lit li na zawn re lam ni, anhte a asak hkrung lam hta law law nga na re, nga mung nga nga ga ai. Grau nna anhte mung masa, hpyen majan masa ni a majaw myit pu myit ba ai, myit hkyi lit li ai, hkrit tsang ai. Bai nna, du hkra lataw, hkam kaja lam amyu myu a majaw, anhte myit hkyi lit li ai, myit tsang ai, myit pu ai, ning re masa hta e asak hkrung ra nga anhte ni grau nna, ndai kinyu lahkawng rai nga Yawshu yan Hkaleb zawn, grau nna Madu kaw sit shang ga, lai wa sai aten hta lanawn lakawn wa ai chyeju ni hpe myit dum ga, Karai Kasang a ga sadi e, Karai Kasang anhte hte rau rai na re, hkum hkrit, ngu ai hpe myit dum ga i. Dan rai na, anhte a myit masin karaw lawang kata hta, hkum hkrit, Yehowa nga nga ai, ngu ai mungga hpe galoi ma myit dum let, bai nna chyum mungga kaw tsun da hte maren, Yehowa anhte hpe hkrit chye ai myit n jaw ai, n-gun lagaw rawng ai myit hte jaw ai, nga hte maren, anhte a myit masin hpe n-gun shaja la nna, dai Madu hte rau grau nna kamhpa manoi ai hte, Madu hte rau anhte a hkying hkawng e 21 ning ngu ai sak hkrung hkawm sa ai lam hpe e anhte hkawm sa wa ga i, Yehowa anhte hte rau re, anhte kabu gara awng padang madu lu ai tai na re ai i, hkrit ai myit gaw yubak galaw shangun nga ai. Madu hpe grau nna kamhpa ai hte n-gun lagaw rawng ai myit hte shawng de sa ai aten hta, Karai Kasang a tsawra ai hte awng padang jaw ai chyeju sak hkrung lam hpe hkam la lu na re ai, ngu nna, ndai mungga hkum hkrit mi, Yehowa nga nga ai, ngu ai mungga hte n-gun jaw mayu nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Anhte yawng kyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang de hpring ai, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra ai hte lam woi ningshawng tai ya, hpan da asak Madu, chyeju Madu grau htum ai Wa Karai Kasang e, dai ni Karai Kasang a man hta e, anhte ni sit sang nawku daw jau let, Karai Kasang a chyeju kata hta e, anhte akyu hpyi lu ai ahkaw ahkang hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte shinggyim masha ni, Karai Kasang man hta shinggyim masha ni a man hta yubak mara law law anhte ni lu na re. Chye nga ninglen shut ai, ndum shani shut ai, dingsang shut ai yubak mara ni law law anhte hta rai na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu anhte yubak mara mahkra hpe wudang ntsa hkaw kaw gawng malai hkungga de tai nna, tengman ai hte e asak hkrung hkawm sa lu nna, mai kaja de tsap sa wa lu na matu anhte hpe yawng hpe e, shaman ya rit, lam woi ningshawng tai ya rit, ngu na shawng nnan nang Wa man hta e kyu hpyi ap nawng nga ga ai. Hpan da asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni ning rai nna anhte ginwang ginjaw kaw na KBC mungkan ting, anhte nang Wa man hta e kyu hpyi sit sang nawku daw jau, kyu hpyi kabu gara hte ning rai nna kyu hpyi ai nsen hpe Madu nang hkap la shaman ya rit, ngu nna Madu kaw kyu hpyi nga ga ai. Grau na gaw anhte ni ginwang shagu na, buga hpung shagu, Madu hpe kamsham let rai nna, nga pra sak hkrung nga Madu a kashu kasha ni, ningbaw ningla ni, makam masham ningbaw ningla ni, mungdan a ningbaw ningla ni, anhte sut lu nga mai lam hta shagu shaja taw nga Madu a kashu kasha ni yawng a ntsa hta timung, dai ngwipyaw kabu gara chyeju gaw tutnawng dinghkring anga nga shangun ya myit. Dai hta n-ga timung, anhte ni Wa Karai Kasang e, ya dai ni ndai zawn nna ginwang hku nna, buga hpung ginwang, KBC kaw e magam bungli hpe tatut ta e galaw gun hpai shachyen shaja nga ai Madu a mugun nchyang mayam ni, ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta timung, kadai mung gade a man ang ai magam bungli ni hpe gun hpai let nna, sasana amu bungli hta tsap nga ai Madu a kashu kasha ni yawng a ntsa hta timung, dai ngwipyaw kabu gara chyeju atsam hte rai nna, woi awn sa wa lu u ga. Myi mang hkrum ai hte, myi mang shapawn ai hte, Karai Kasang a lata amu tai rai nna, anhte jawm gaw gap sa wa lu ai na a chyeju kata hta rai nga u ga law. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga kyu hpyi mayu ai gaw, ya dai ni ndai zawn rai nna, anhte ni ndai ahkying ten hta e, coronavirus ngu ai COVID-19 ndai ana zinli gaw, anhte mungkan ting kap bra nna, chyam bra taw nga sai re. Rai timung, dai ni anhte hkam jan lu ai, Madu Yesu gaw n hkam jan lu na ram hpe n jaw ai. Dai ni anhte hpe hkam jan lu ai atsam jaw ya let, tinang a ra nga magam bungli ni hpe gun hpai rai nna, sadi sahka let, lagaw lata ni hpe atsawm sha san seng ai myit hte, san seng ai hte, kashin kamun rai nna, hkan nang hkan sa galaw sa wa ai magam bungli, anhte myit masin kraw lawang mahkra hpe mung, Karai Kasang nang jai lang ya rit, ya ndai ahkying ten hta e, si hkrung si htan bring hkrum hkra mat lai wa sai ni mung nga ai zawn, dai ni anhte ni asak hkrung nga ni mung, ndai hpe e sadi sahka let, hkam jan lu ai hte anhte shagu shaja sa wa lu u ga, sadi sahka let anhte asak hkrung sa wa lu u ga. Wa Karai Kasang e, hta n-ga ya ndai ahkying ten hta timung, anhte ninghkap kau lu na matu, anhte ni tau hkrau nna tsim wan ni hpe e htu lajang, htu na matu anhte myit shajin taw nga sai hte maren, ndai hpe mung anhte lawan ai hku na anhte asak hkrung taw nga ai ni, Madu a kashu kasha ni mungkan ting ndai hpe lawan ai hku na anhte yawng ni mung hkam la rai nna, ndai hpe e anhte matut na ngwipyaw hkamja hte asak hkrung hkam sa lu u ga law, ngu na Madu kaw akyu hpyi nga ga re. Wa Karai Kasang e, hta n-ga akyu hpyi mayu ai, ya dai ni mungdan hpe up hkang nga ai, mungdan asuya hpe e up hkang hparan hpareng nga ai, mungdan simsa ngwipyaw wa lu na matu mung Karai Kasang nang hpajang ya rit, grau na ya ndai ahkying ten hta hpyen yen tsinyam hkrum hkra taw nga ai ni mung, Wa e, shanhte a ntsa hta timung myit ngwi myit simsa a chyeju nang Wa kaw na jaw ya rit, ya nkau mi gaw tinang a buga dinghput htingra de du dep wa sai hku re. Ndai hpe e du dep wa ahkying ten hta timung, hpa mung hkrit kajawng ai lam ni hpa mung n du n pru lit nit ga law. Dai ni hprat hpra ni kaw na gaw ngwipyaw simsa kabu gara chyeju she, anhte Wunpawng myu sha ni a ntsa hta timung mungkan ting ndai hpe e simsa lu na chyeju she jaw bang ya rit ga, ngu na Madu kaw akyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ngwipyaw hkam kaja hte hkam jan lu ai atsam hte Karai a mungga hpe hkaw tsun sakse hkai dan ai, Madu a mungdan hta shagu shaja taw nga Madu kashu kasha ni yawng a ntsa hta lani hte lani Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let ai nna matut nna, gaw gap sa wa ai asak hkrung hkawm sa lam gaw, kaja nan tengman kangka sadi dung ai hte Karai Kasang a mungga hpe galoi mung n malap ai sha, Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa lu ai Madu a kashu kasha ni she shabyin shatai la ya mi ga law, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai zawn rai nna Karai Kasang man hta akyu hpyi ai lam law law n hkum n tsup n ging n dan rai timung, anhte hpe hkye hkrang la, anhte hpe lam woi bausin makawp maga hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying hpe chyeju shakawn let akyu ra hpyi ap nawng yang hkap la nna shaman ya myit, sumsing lamu na anhte a Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte mungkan shinggyim masha ni, n chye n jang n hkum n tsup ai yubak ningsin kata kaw na hkye hkrang shaw la nna, Karai Kasang a kashu kasha, Karai Kasang e lakawn la ai, lanu lahku la ai, Karai Kasang a kashu kasha shabyin shatai ya nga ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra matsan dum ai n kaw n wai shawa myit. Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai, lam madun ai, shagung shaban ai, shagung shaban shaje shajang ai hte lam shagu hta e, Karai Kasang a mungga tara hta e abai ahkra n myit ai sha, hkan nang hkan sa let, galu kaba awng dang hkrat hkrang shangun ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, ya dai ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC mu na gyit hkai mungga shabra dap kaw na shabra ai mungga hpe e madat nga ai nu wa hpung masha, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha kaji kaba yawng a ntsa e mung, mungkan shinggyim masha ni yawng a ntsa e mung, dai kabu gara ai ngwipyaw ai chyeju akyu ara gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa mung tutnawng dinggrin anga nga shangun ya mali ga law. Amen.